Ehón aní thaim ibá. Onorá sur bodmacoré fítina motto fathi mujahéd banodde kobira guná noóibo? Kobira guná óibo. RSO agor fathi accíl, age 40-45 bosór age lóti fathi accíl. Fathi ibár ki amol? Rifúzir mazé ze amol ún goijjé, RSO nam diyóre, RSO to honó nai. Namman bisibálla ze ham ún goijjé, ín mujahédor ham. Sai hoó sai, ziín nafakor fuain ókkol RSO, RSO gorór, onoráre hoiddé. Onorá nafakor fuain foicá loiyóre, nafak foicá loiyóre abas dódde. Ín cúri di felogói hotá. Eçé honó RSO nai. KSO nai. Arakan Rohingya Salvation Army 2012 mazé Bormar hókumote adde Moge genocide gorí baade Arakan Rohingya Salvation Army uccíl de. RSO táito, añárattún Arakan Rohingya Salvation Army ttu uçá no foittó. Sobse foila yián yad rakíba, zodi musolman ódde óile, imandar ódde óile, ziín beimanor hándan hodún añárar Arkanor zominor mazé mujahidin uçí no fare fán. Héndilla uggúa fath banai diyé Bormar hókumote. Onorá Miu Karain ziyán niki unúye Rohingyar facility buli hoiyóre banai diyíl, beci cúndor gorí banai diyé yían. Banai di baade e nafakor fuain beggún dalal ókkol ziín niki lidar nam diyé, ítara óde thes hár Bormar hókumotottún. Bormar hókumotottún thes hár. Tuáñra Rohingyar gulam banai félaiyé, Moge adde dalale, Bormar hókumote kessú no zane. Bormar hókumote ain di feçáile, ain bañdíyoró, kanun bañdí feçáile, eçé ariyóre kanun ar dhilla gorí féle. Baáre ta gorí féle. Te endilla gorí gorí e Rohingyar nafak dalal ín loi adde Mog loiyóre añáráre dec sára, koumiyot sára banai félaiyé. Aijjó ki biyúñc ói roiyó onorá. Bormar hókumote ya tuáñráre gosái di félaiyé, tuáñrár Miu Karain ziyán niki asé, tuáñráre gosái di félaiyé. Tuáñra zodi hókumot gorí faro de óile, eddúr hókumot gorí faribá. Te eçé hodún nafak sur, dhahait, bodmac kudún hozai, ere de asé nam lorgói de, íba honi sippa hotá. Íba honi sippa hotá. Eé? Najaiz hotá. Tuáñra zodi mujahid óita, rifúzir mazé koumoré cánti dita. RSO buli hoi, RSOr fucár loi, eé? Dhahait bodmac ókkole tuáñra ze zulum niki goijjó, kiyamot bar tuáñra, kiyán Allaye sobut goráiye de. Kiyólla utarar nozori de héndilla. Bormar hókumotor Mogor, Rohingyar nafak tabbe dalal ókkolor nozori híyan. Honnán dhahait banon. Mogor ziín ham gorér hítara honó kessú no zane. Ítara uttor din fúza no sine. No kafer, no musolman ín. Foicá loi loiyóre manúic ókkol maijjé de ín beggún foicá loi. Bangladecor hókumote ziín golai aijjé, íno foicá loiyóre ódde, matá gona foicá loi. Tó bazi ókkol ín beggún befeccáni. Imanor sáñte kolma fori koumoré sáf gorí félo. Sur gorédde manúic íbar uddá kotol gorí félo. Tuáñra hoibá, íba India kella hoór, sur gorédde manúicor kotol asé niki? Híte aijja sur gorér hailla dhahait bonibó, hailla bodmac bonibó, foóru katel bonibó. Etolla Ruáingga koumoré zari sariyóre kular loi sáf zodi gorí faródde, tuáñrar dec, tuáñrar Arkan, tuáñrar átor mazé aiccé, hókumot tuáñra gorí farór ya. Ya onorar hókumot. Etolla nafak dalal ókkole ziín niki nam loibolla ikká tikká gorér, iínoré zintu fai híntu mari féliba de, bos furai giyói. Añáráttu nolager, honó fathi nolager añáráttu. Añáráttu Arkanor zominor rait lager de. Etolla añárar fesiliti ówa foribó, alhamdulillah. Añárar hók añárar loi, añárar defot, añárar bíçar mazé añára zaiyóre gór bañdiyum boi, eçé Bangladecor honó kada kessú nolaibo. Añárar hókumotor babote Bangladecor honó kada no bazaiba. Tuáñra añáre sáñt diyó né, zaga diyó né, hálas furai giyói goi. Tuáñra besa kina goillé goró goi, zikká goríba goró goi, añáráre táito diyó né, cúkuriya. Añára foicá dile ók goi, baár mulukottu foicá diyó, táito diyó de, cúkuriya. Toi tuáñra hodún najayez ham goríyoré duniyaire nocé musolmanor izzot félai niddo. Zin goijjó hín musolmanor izzot félai diyó onora. Fura duniyair musolmanor izzot félai di félaiyó. Muúntun añárar babote, Ruáingar babote ek fúça awaz no tulíba Bangladece. Raitor babote. Oinno gunor gunor awaz dogói, besa kina zin asé, inar awaz dogói, raitor babote bilkul awaz no diba. Tuáñrar añáttu no lager. Añárattu zettu tuáñrar no lager, tuáñrattu añárar no lager. Tuáñrar añárar dure, añára Bangali buli hoi hoi ze dec iyanor mazé añárar Arkanor zubanor mazé fiṭṭe de, maijje de, zulum goijje de, jenosaid goijje de. Añáttu añára Bangalir nam, Bangalire asé fosón goittám. Etolla Bangali hoó de ibá añárar kiyamot ducmon boni táibo. Zeto dusti óibo goi. Kiyá iín zin torika ókkol dekkí, añárar hókkani mujahid ókkol zin hí dóri dóri oro ziyólot golaiyó, matá gona thiañ loiyó Bormattún. Eé? Aijja 200-400 mujahid golai aijjó. Kiyólla? Kiyólla aijjó? Ki mani? Tuáñra ki duc goijjé? Añára tó endilla hoir. Zine harafi gorer, tabbe gorer, ki nam hoó, tablet beser, falana gorer, dine duite guli mari félo. Añára hín hóraf, hín mani mari félto hoir. Íba RSO ók goi, falana ók goi, RSO ók goi, ziba ók goi. Zin RSO r name bodmasi gorer, zine ók goi, sak gori guli mari hótom gori félo. Añárattu mani no lager. Añárattu izzot adde, rait lager de. Iíne izzote félai diye, rait no faibolla ham gorer de, iín manúic iínore honodin mujahid buli hoó no za. Tuáñra rastat moille ki nam hoó, jahil boni ore asé, ki nam hoó, kafer boni moriba de. Tuáñra mujahid hoó no za. Hétolla RSO tarsu nam diyóre koumore filluke háiye fan goríyore abar torika, besa kinar torika no goríba. Furai félo, saf gorí félo. Toba gorí manúic musolman ói koum boniyóre ham gore, híbar mazé ettefaki mocuwara asé de. Onora ziín niki RSO r nam dóror, RSO híbaye aijja 45 bosór foijjonto ki goijjé? Híyano dahó. Ar RSO buli hoi Bormaye, RSO party buli hoi Bormaye kiyólla golaiyé hítarare? Sai hoó sai, Mog bagiye kiyólla golaiyé? Mog bagiye kiyólla hítarare ehteram gorer? Tui yián ekkán gorí báfo sai. Ítara ducmon no né? RSO hoó de íba Bormar ducmon, Mogor ducmon. Toi ítarare izzot ó gorer, ehteram ó gorer. Party buli hoiyóre hono Bormar hókumote ehón ígore toslim no gore to. Military golar buli hoiyóre loiyé de manúic. Onora RSO hontú faiba? RSO ye ki ham goijjé? RSO r nam hono dhahait tuilló Bangladecor mazé koumor uore zulum goijjé. Hí namot to báiba kengori hoiba? Sai hoó sai. Hínore báiba kengori hoiba de? Fak ar din nafak, tuáñr gaa mazé nafak boijjé. Nafak híyan loi tuñí nomás foille nomás óibo né? Kanun mutafek, córiyotor, Islami kanun mutafek nomás óibo né? Naki nomás óibo? Te nomás zodi no dóile, tuáñr dase ki nam hoó, zin goríba hín zodi Allaye kobul no goré dóile, te híyan mazé faida ki asé? Eçé RSO hoó de híba bilkul nai, duniyaittú miti giyé goi. Aijja RSA, RSO tákito buli óre RSA ttú uçá no foitto. Onora RSO r nam di, RSO r nam tuli óre arekkada besa kina gorí cúru goríbolla, yar age besa kina goijjé de hínde besa kina goríbolla, duniyaittún foisá tulibolla RSO r nam dórodde. Onora zin niki RSO r nam banor, RSO banor, zin RSO banor de bái en ókkol asó. Tuáñra koumolla ham goróiya no to. Koumor duha dóiya. Ítara Decór bútore zaiyóre tái keéngorí failló, rejistrir sáñte militari ziín loiyé manúic iínoré tái faijjé. Iín hodún Bangladecóttu zaiyóre keéngorí héçe zasé ki nam hoó, tái failló fathi buli hoiyóre tuáñra ziín fathi hoóra, ende fathi buli keéngorí tái failló. Hítara giyé dé foijjonto añára ARSA-re hótom goríyum, ARSA-re mari félaiyum, ziín hókolla awaz der, hókolla tíaiyé, híinoré añára mari félaiyum, tuáñra añáráre átiyar di faribá né, di fariyum, en hoiyóre egriment gorí giyé dé. Mogór loi egriment gorí giyé dé. Bormar hókumot loi egriment gorí giyé dé. Onorá bái bái buli hoiyóre de asé, fura koumor de asé, fura koumoré hótom goríbolla ziín awaz dór, iín félai diyógoi awaz. Honó bái bái nái héçe. Honó bái bái nái. Iín golot hotá. Cúddor bái uggúa zodi dinottú zagói de óile íba bái noó. Ar uggúa kafer zodi musolman ói de íba cúddor báittún aró bicí. Allaye héen hoiyé dé. Allah, Allar Rosule héen hoiyé dé. Tuáñra ya bái bái hoódde, bái bái hoóiyoré de asé ki nam hoó, zulúmot cúru goródde, koumor fura hók nofaibólla torika banódde, iín añáráttu mana noza. Fura koume hók nofaibólla, fura koume de asé ki nam hoó, gulam bonibólla torika banaiyóre, foicá loiyóre, tará nam diyé, ARSA-r nam diyóre ham gorédde na. Honó fura koumolla báfe nái tará. Fura koumolla báfito nizor koumoré zulúm nogoittó ítara. Hétolla mor báiyain ókkol, sur foijjonto, sur, dhaháit, bodmac. Iín koum gumrá ói giyé, jahil ói giyé goi. Ziín koumor hélaf ham gorér, koumoré zulúm gorér, dinor hélaf ham gorér, manúic ín fíci mari félo. Ze óibok goi, añár baf ók goi, añár fua ók goi, añára híin nosai. Aijja híinottú aró añáráttu dec sára, koum sára ówa foijjé dé, Allar gozob aiccé dé añárar uore. Hé hotálla báiyain, onorá folana dosana iín zodi hoódde óile añáráttu ocánti lage. Iín awaz nofútai diyó. Nolager añáráttu honó fathi. Arkanor zobin ehón azad óiye. Tuáñra zodi mozbut ói hátiyar loiyóre, tuáñrar híin tuáñra zodi mozbut ói tákodde óile, tuáñra azad ói giyé óiya, lorái goijjé ói giyé goi. Mog híin tarár hók tará mariyé zaiboi. Eçe tái no faribó eçe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.